Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonsoir ou bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Plaisir Créole, comme d'habitude. Cette semaine, on va encore découvrir de la cuisine, la cuisine bien de chez nous, de la cuisine de La Réunion avec quelqu'un qui chante aussi chez nous. Il s'appelle Lulu. Ouais, Lulu. Lulu, c'est un super pianiste et il chante depuis longtemps dans les bals, les orchestres, les trucs comme ça, là, quoi. Ben, ce soir, eh ben, li vien fé la kuizine shé nou. Pourquoi li vien fé la kuizine ? Parce que li na une spécialité, c'est que Lulu, il fabrique lui-même de la charcuterie, ouais, de la charcuterie créole, comme des boucané, des andouilles, et un petit peu tout bann, ce qui est salaison, là, la queue salée, enfin, tout ce bon truc comme ça, li fabrik sa, li, hein, toute la semaine, hein. Et là, ce soir, li amèn pou nou des andouilles, peut-être des boucanés aussi, mi koné pa. En tout cas, zandouy, sa lé sir ke nou sa manz zandouy aswar, un bon rougay zandouy à façon Lulu, et ça avec pas mal de personnes, puisqu'on aura Marie, on aura Hervé, on aura Julie, on aura Coco, on aura François, et on aura aussi, à mon avis, i shap pa, parce que généralement, banna i fé partie toujours de l'équipe, on aura Gilou. Ouais, Gilou, Gilou, très, i koné ali bien parce que sur son t-shirt, lé ékri son nom, hein. Bon, mi pèrd pa le tan, nou mont, épi apré nou retrouv la-o dans un petit instant, autour d'un bon rougay zandouy, si mi tronp pa. Hein ? Lé bon ? Ok, allez, à tout de suite. É troi, li la mont la-o kasièt an boi. Kat, sink, sis, parske li lavé pèr la polis. Sèt, uit, nèf, li lavé vol in kès dé zèf. 10, 11, 12, li la vi le diab an kilot rouz. Inn, dé, troi, li la mont la-o kasièt an boi. Alors, Sivadji, tu fais quoi là ? T'écoutes de la musique ? Ouais. Hein ? Et pourquoi ta voix elle est comme ça ? Je sais pas. Hein ? Il paraît que ta voix est en train de muer. Ouais. Hein ? C'est à ce moment-là que tu découvres si t'es chanteur ou pas chanteur. Ouais, voilà. Et toi, tu seras quoi, toi ? Ben, pas chanteur, on dirait. On dirait ? Ouais. Hein, il y a une chance sur combien ? Pas beaucoup. Non. Hein, mais bon, alors. Ouais. On retrouve ? Ah non, on retrouve. On retrouve ? Ouais. C'est bon ? À tout à l'heure. À tout à l'heure. Oui. À tout à l'heure. Kat, sink, sis, parske li lavé pèr la polis. Sèt, uit, nèf, li lavé vol in kès dé zèf. 10, 11, 12, li la vi le diab an kilot rouz. Kan banna la trouv ali, li la rod manièr pou kouri. La mèt la min dési li, la bèz ali an gard a vi. Apré sa, la késtionn ali, la domann ali poukoué li la fé sa. Li la di... Allez. Eh ben, bonjour tout le monde, bienvenue ce soir dans l'émission de cuisine. L'émission de cuisine dans Plaisir Créole, Plaisir Créole avec plat emporté en haut là-bas. Il était écrit plat emporté, s'il reste, moi, on enlève le s'il reste, hein. Ce soir, c'est la cuisine de Lulu, là, non ? Ouais. Oui. Lulu, koman i lé ? Bah, lé la, lé bien, lé gayar, hein. Ouais. Ah bon, ouais. La di, oh, konmsa, kan li vien isi, shé Kanal Austral, li fé pa la pub. Ah, ou fé la pub pou Liqui Moly. Non, non, non. Mé bon, la, in ti pé de pub, hein. Eh, ou pa di ali don. Dakor, alor. É kisa néna la konmsa aswar ? Néna madam a koté ou. Hein ? Koman sa va ? Sa va bien. Hein, ou la ni avèk tout bijou osi ? Oui. Hein, ah bon. Sa i lès pa dèrièr, sa. Ah bon. Touzour avèk. Hein, dakor, alor. Néna osi Cyclone dèrièr laba ? Oui. Koman i lé, Cyclone ? Oui, lé la mèm, touzour la. Akoz ou apèl pa Cyclone ? Ah ben, Hyacinthe, ah bon, parske ou apèl Hyacinthe. Oui, voilà. É konm lavé in siklone la dévasté, té apèl Hyacinthe, donk mintnan, i apèl aou Cyclone. Ben oui. Ah bon, alor, hein ? Oui. É ben, Ah, oui. Osi, toujour. Akoz banna i mèt aou dèrièr laba konmsa, zordi ? Mé ah, bah, sé parèy ma madam, t'as vu ? Ah bon, lé loin, nout madam. Non, non, non. Hein ? Mani oir in ti kou madam talèr. Nou néna ankor Gilou avèk nou. Aswar, Gilou, se soir, la pa mèt out t-shirt avèk ékri Gilou desou. Non, ben, la pa mon kuizine. Ah bon ? Ben, kan lé mon kuizine, i mèt. Ah, dakor, alor, ok, alor, parske, mé kan li té lavé, té pankor 7 moi. Ah, sa, non, sé pa sa, hein. Ben, kan la, la manzé. Mé bon, alor, hein, é ousa i lé out momon ? Momon a la mézon. La dèrnièr foi li té an Frans, li la pa gingn ni. Non. É la, li rès a la mézon. Oui. Bon, la fé in ti koukou alor, hein ? Ok. Ah, dakor. É Coco, fé ali in koukou alor. Fé ali in koukou tout de suite alor. Coucou maman. Allez, Coco, kisa ou la ni zordi ? Ah, ce soir, je suis accompagnée de Patricia. Ah bon ? Bonsoir Patricia. Bonsoir. Il paraît que ce soir, nou sa parl de quelque chose d'important. Ah non, de la cuisine, ça mange quelque chose d'important. Ah, mais c'est ce que je voulais dire. De la cuisine alors. C'est très important. D'accord, alors. Et toi, tout à l'heure, tu me fais un petit coucou aussi. Voilà, voilà. É mi retourn de lot koté parske Lulu, ou la pa ni tousèl, hein, ou la ni osi avèk, kisa sé gran marmay la ? Ben, moin sé garson siklone. Ah, ou sé garson siklone ? Oui. Ah bon ? Moin fé in tour. Ah, é le prénom sé koman ? Loïc. Loïc. Ah bon, la pankor u le siklone Loïc konm la ? Non, non. Non, non. Tard pa, pétèt. Hein, bon, Auréline avèk nou se soir osi. Koman i lé, Auréline ? Ça va. Hein, Auréline, pas Lauréline. Voilà, Auréline. Non, Lauréline est plus jolie. Ah non, mi apèl pa Lauréline, mi apèl Auréline. Non, Lauréline. Moin té pa di Auréline, mi apèl Auréline. Oui, mé solman, pou nou, sa sera Lauréline. Eh ben non. Nou lé dakor avèk ou. Sa sera Lauréline. Sé pa lèr pou alé avali la, soir. Eh, ou koné, marmay lé konmsa. Ouais, ouais, ouais. Bon, voilà. Hein. Apré, na Marie avèk nou aswar osi. Koman i lé, Marie ? Oui, sa va, sa va. Sa va ? Oui, sa va. Bien sûr. Oui, sa va. Mé bon, sé pa parske out mari lé de lot koté laba, in pé pli. Non, mé nou la fine séparé. Ah bon, fine séparé alor ? Ben, sé pa sa moin la di, avan sé laba. La semèn dèrnièr, nou la parti fé la kuizine la Rivièr Sin-Louis, nou. Hein, hein. La koup an dé. Ah. Ben, é, azot, non, pa ankor. Antre dé, la koup an dé. La koup an dé, la, voilà, Rivièr Sin-Louis koté, Sin-Louis lot koté. Oui, oui, mi koné, pa tro loin koté shé moin mèm, sa. Hein, in ti kou, kisa sa fé kui manzé se soir la ? Voilà, super, ben, voilà. Voilà, mé toujour avèk tonton, ben, konm Estafa i pas son émision télé pou fé manzé isi, ben, mi lé toujour la pou fé son repa kuizine. Ouais. Ben, la, nou prézant zordi, sé le kok, sé in roti. Ouais. Épi, rougay zandouy. Ouais, in roti de kok, in rougay zandouy, in gro piman. Oui. Ouais. Épi in salad de piman pamplémous. Ah, sa sé in pamplémous, sa, alor. Oui, épi zariko blan assorti, koi. Hein, néna zariko. Solèy kréol. Solèy Réunion. Réunion. Solèy Réunion. Solèy Réunion. Voilà. Solèy Réunion, Solèy kréol, sa fé. Oui, sé parèy. Hein, lé bon. Oui, voilà. É roti la, la, koman sa fé sa ? Parske la, mi voi lot koté laba, la, ou la fine aranz mon bann marmit, ou fine pinn mon bann marmit. Kosa la arivé avèk mon bann marmit la ? Hein ? Kosa la arivé avèk mon bann marmit la ? Ben, la poud de, omwin de fason ke kan i lav, voilà, lé pli fasil. Hein, lé bon, nou na in ti pansé pou sak i nétoiy dèrièr. Ben oui. Voilà, hein. Parske zénéralman, bann ki nétoiy laba, kolé avèk luil laba. Marmit. Sé moin mèm ki lav. Ah, ou mèm i lav out marmit ? Ben oui. Ah, mé bon, alor, ok. Bon, ben, nou sa komansé alor, hein. Nou sa komans par koi la ? Parske la, ou sa, la, nou sa komans avèk le kok avan, parske par rapor a li, li lé in ti pé pli, pli lon a fèr. Pli lon a fèr. Hein, hein. Pi koupé, ashé, épi sa, é asézoné avèk lé bann zingrédian néna si la tab. Ben, lé bon, ben, nou va suiv sa a la lèt, alor. Ok. É la, nou na rienk in kok, mé i paré ke laba dan, nou na ankor dé kok, alor. Ah oui, non, sa fé troi kok aswar pou nou tout, la. Ah, sa, troi kok. Lé bon, erèzman, nou la mèt pa nout pla ranporté, nou lé la, hein, parske Kanal Austral. Lé bon, la, ok, ok. Lulu, in ti pé la mizik se soir ? In ti pé, ben, ah oui, oui, ben, toujour. Avèk Gilou lot koté, hein ? Ah oui. Gilou, ta, ti pans pa dovan la ? Ah non, lé bon, ya. Lé bon, la droit, ben, lé droit. Pa la tèt dovan la, non ? Non, non. Non, parske kolié la, lé lour sa, non ? Ah ben, i ral amoin. I ral amoin. Ouais, solman moin lé pli solid ke li, ouais. Ouais, ouais, apré, 10 zartis i gingn pa larzan, i gingn ashté gro, gro kolié an or, konmsa. Ouais. Anou mèm La Rényon pou okip demoun. Ouais. Ah oui, nou bien okipé, hein ? Ouais. Sa sé nout spor favori, sa, ou koné. Okip demoun. Hein, Gilou ? Ah oui, ben, sa nout spor favori. Gilou, lé pa méshan, hein. Ah non, pa méshan, sa va. Voilà. Gilou i koné, li. Ah, dakor. Hein ? Oui, la di la fé. La di la fé. Ah oui, sa, nou, sa, hein. La lang, la lang pa lo zo. La lang pa lo zo. Ben, lé bon. An tou ka, kok la, la, li na lo zo. Ah oui. Li na la shèr. La, sé in vié kok, sa, oubien kisa la soign sa ? Ah oui, la soign sa. Ben oui. Kok, kèl az li na, lo kok la ? Non, mi koné pa, moin, li koné. Lulu. Lulu, le kok. Ah, ben sa, dizon, 4 moi a pé pré. Ah, 4 moi, alor, oui, ouais. Mé kok mayi. Kok mayi, sa. Ah bon ? Pa zalimo, sa. Sé pa sa, li la pa kouri son pat, lé koupé. Ah, di kok mayi. Kok mayi. Ah, li kok mayi. Pa zalimo, mé pa ditou. Ah, rienk mayi. Mayi, zèrb. É zèrb osi, donk ? Ah oui, zèrb, bah, bien sûr. Ah, dakor. É bann zandouy la, sé ou mèm la fé ? Oui. Hein ? Parske out zandouy la, hein, li lé pa normalizé konm sak i voi dan gran mar, dan... Ah oui, sé zandouy lé bon, hein, sé zandouy lé bon, hein. Ah, mi gingn sanm li, na kui dan moin dé, dan moin troi, ah, sa lé bon sa. Ah, la kama, i bouf sa. Ah, moin osi, mi gingn. Akoz sa, mi gingn sa. Sof ke le zandouy de Lulu, hein, atansion, talèr, kosa ou la di, nou sa pa fé la kuizine avèk dé zandouy, hein. Non, nou fé kui le zandouy. Kui le zandouy. Donk, la kuizine, le zandouy de Lou, li lé in ti pé déform, pa tro, in pé bizar, mé lé pa grav, hein. Ah oui, sé sa ki lé bon. Voilà. Sé la ki lé méyèr, hein. Ouais. Lé bon, mé alon kuiziné alor, non ? Voilà, ouais. Hein ? Zot lé pou kas lé kui su le zandouy, mé èske nou koné le non du kok ? Sa demann koi i manz, tousala. Mé koman i apèl, Lulu ? Ah, ben, na pa non, in kok, sa i apèl le kok. Le kok. Ah oui. Ben, le kok, bon, ben, le kok, alor. Ben, aswar, nou manz le kok. Voilà. Bon, alé, alon, alon kuiziné. Hein, lé bon ? Alé, sa va. Alé. Alé. Sé pou sa, koup in dimansh. Alor, nou komans par lay ? Ben, komans par lay, banna di, ben, lontan, rapèl kan té dan salon bal. Hein. Ma sèk dégous lay. Ah bon ? Kan ou demann in tantine si i dans pa, lay dégous lay, plézir. Ah bon ? Ben, tout le moun i di sa kan i vien isi, mé ma zamé vi, hein. Ben, moin osi zamé vi, moin. Sé in mit, sa, toi. Ben, ma antandi. Ah. Parèy ke ou mèm, moin. É ben, oui. Té o zoignon, sé in promièr, sa. Ah ouais. Moin, té pa tro la kuizine, sa. Bah, di ke mi fé zamé rien, donk. Non, mi di pa sa, mé zénéralman, hein. Non, mé j'aide un petit peu quand tu, comme ça. Ah bon ? É la, nou na dé zinvité, é sé ou ki komans a fé la kuizine. A plish lay. Ah oui, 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 moin lé pa trè, trè abil ladan, mé... Ou fé la kuizine in ti pé tazantan ? Ah, mi fé, moin, mi fé bien. Ah bon ? É sé koi ou fé dabitid, konmsa ? Ben, mi fé la kuizine kréol, bien sir. Oui. In ti pé kuizine zorèy. Ouais. Ah bon ? Oui. I fo osi in ti pé. Oui, mé an fèt, kuizine du monde, an fèt, sé ke mi aprann. Mi sa dan in restoran avèk ma fiy, tousa. Ouais, ouais. É pi apré, mi rogard in ti pé kèl gou néna, mi éséy refé a kaz. Ah bon, alor. Néna inn ki la, ki gingn bien fé la kuizine kréol, hein ? Hein ? É, matant, lé pa in pé lour osi, ou zot dé Lulu la, parèy, zot, non ? Non. Hein, toultan avèk out bijou, mèm, ouais. Kan ou sort, sé touzour avèk out bijou, hein ? Touzour. Ah bon, alor, hein ? É zordi, lay mèm, hein ? Oui. Lé bon, lay, zoignon. É Coco, ou fé koi ? Zoignon osi. Lé bon, la, ben, mi sa oir in kou Cyclone, non, parske moin, li tann koup gro zafèr dan fon laba. Cyclone, kosa la arivé, la ? Ah ben, la, ma tann sizay, hein. Ah bon ? Ah, mon kouto, mon kouto. Ou la mèt out kouto ? Ah, ben oui. Hein. Ou koné, hein. Lo kouto lé la, ou koné, sé... Mé ou la di amoin sa fé in roti. Oui, fé in roti, oui. Mé kèl sé in roti kok ? Ah, ben, mi sa pa gro, mi sa pa fé an antié. Moin, mi koup touzour in bout dedan. Ah bon, donk sé pa in kok antié, alor ? Ouais, sé pa in kok antié. Sé in roti, mé mintnan, mé mi mèt pa, koman ankor, fé pa masalé, fé pa sivé. Ouais. Mé sé in roti, mé koupé lo bann viann. Ou konpran ? Dakor, alor. Ben, parske apré, si ou fé in roti konmsa la, mé sa va pa machin, koi. Sa va pa asé kui. Voilà, sa va pa asé kui. Voilà. Mé vo mié ou koup ali avèk son zépis, alé, trankil. Mé bon, alor, é mi voi ou néna in tablié. Ah, ben, ma pa mèt la, la, ma la mèt la. Hein, sa vé dir ke ou, la kuizine, sé in afèr ou fé tou lé zour. Ah, touzour, tou lé zour. Touzour ? Touzour dan, mé konm néna lé jan, sa la, i apèl amoin, mi sa fé. Ah bon ? Ben, la, bientô, mi néna inn, la fin di moi pou fé. Ouais, ouais. Batèm mèm, mi kroi. Ouais, ouais. Ben, konm kanar mèm. Ah bon ? Ben, lé jan i apèl amoin, mi sa fé. Kanar, sé in spésialité osi, sa ? Ah oui, spésialité, mé la grandi adan. Momon, papa, la fé grandi anou, la fé... Dan lo kanar. Pandan dan la kuizine, dan lo kanar, dan lo kok. Dan la kuizine, fé kui manzé, ben, kan néna in pèrsone, in festin, fé, nou sava. Ben, moin, mi fé mon manzé moin mèm. Ah bon ? Konm néna in festin, mi fé mon manzé moin mèm. Ouais, ou pran pa trétèr. Ben, apré, mi fé pou lo, non, mi pran pa trétèr. Dakor. Mi fé moin mèm, mi koné mi fé. Mé mi revien si momon, mon papa, la fé grandi amoin, ben, mintnan, konpran. Mi konpran, mi konpran. Anou, dèrièr, mi èspèr mon bann zanfan va suiv anou in zour. É bon, fo èspéré, hein. Ah oui. Fo èspéré. É la, mi préfèr, mé mé zanfan, si, i èd amoin osi, hein. I èd aou ? Ah oui, sa fé in ta pou fé, mé mon zanfan i èd amoin. Dan la kuizine. La, pou sa, sé zone lo kok. La, mi sa asizoné. La, mi koup sèl-la, apré lézot laba. Ah bon ? Mi asizone tout ansanm apré. Ben, mi vien apré, alor. Lé bon ? Ok, sé bon. Ok, alor. Sé ou i koup lo pamplemousse ? Ouais. Ah, ou sa fé salad pamplemousse ? Bah. É sa, sé in afèr, na bonpé la po dedan, sa. Dopi talèr, i koup la po, la po lé épé, sa, hein ? Hein. É Hervé, tu sais que ça, c'est des pamplemousses anti-nucléaires. Ah bon, pourquoi ? Oui, ouais, parce qu'en fait, là, sur le pamplemousse, on a toute une carapace qui empêche ali d'être explosé à l'intérieur en cas d'une bombe nucléaire, hein. I apèl sa in abri nucléaire, li néna, hein. C'est ça, hein, regarde là, l'épaisseur de la peau, les dessus, là. Tu vois, hein ? Ah, ben ouais, ah ouais. Et avec la peau, il fait quelque chose, ça, Oui. Matant ? Oui. Il fait quoi ? Il fait confiture, oui. Confiture ? Ah, d'accord, alors. Hein ? É lontan, té mèt osi dan lo rom osi, la po. Oui, fo mèt dedan, oui. Ah bon ? Marie la fé la konfitir avèk. Ankor di koné sa la, i. Ah, mèt la po zoranz, bin, la po pamplémous dan lo rom. Mé konsomatèr, moin. Ah, konsomatèr i doi konèt. Avèk modérasion solman. Avèk modérasion. Bin oui. Mi pa di kosa la mèt dedan, mi konsom koi ? Mi konsom pamplémous. Bin oui. Pamplémous, lé bizar. Pamplémous, lé bizar, hein ? La po lé épé, hein ? La tèt lo kok, sa, la tèt lo kok, sa, la tèt lo kok, mé la, in ti poil isi, la, mi anlèv ali. Hein. Ah oui, parske sinon sa, li may ladan, pa bon. Hein, é la krèt, ti manz avèk sa ? Ah, bon, la krèt, lé bien bon, trè bon. La krèt kok ? Trè bon, ah oui. Hein. Ah oui, mi koné pa kisa i manz sa, la tèt la, mé, bin, fransman, hein, dan la boté sa, avèk mayi, yo, fransman, inkroiyab. Parske moin, lo gou péi. Lo gou péi, oté. Lo gou péi. Ma koz ki pa sa, koné, kas de fil. Voilà, an sa poiv in ti pé. É, zoli, non ? Sa poiv ali la, hein ? Ah, an sa poiv ali, salé, sa mèt siav. Poivré, salé é siav, alor, hein ? Voilà, siav. Hein. Lé bon. Apré, ma amenn in ti spésialité osi laba la. In ti spésialité ? In ti pé vétine. La vétine ansanm, ou mèt in ti pé vétine osi dedan, alor ? Oui, oui, oui. Ah bon ? Ouais, donn lo gou. Sèl, poiv, vétine, hein ? Voilà. Ouais, la, on mélanz bien, konmsa. Ah, promié apré, mon zépis talèr la, zis pou fé frit sa, hein. Ouais. Pou bouzié dan la viann. Sé dan lo mélanzaz, hein. Hein, i di sa dan lo mélanzaz, hein. Ah oui, dan lo mélanzaz, oui. Hein, la, i fo pa avoir pèr de salir lé min. Ah non. Hein ? Ah oui. La, pou linstan, rienk poiv. Ouais. Ah oui, pou linstan, poiv. É apré, de sèl, hein. Ouais. Bon, in morso la kouri, mi koné pa poukosa. Bin. Tout pourtan, lo kok la fine tié, moin. Li la kok shomin. La kok shomin, parti. Ouais, parti. La, sa lé. É sa, sé koi sa ? Vétine. Ah bon ? In ti pé sa. Sa i donn lo gou ? Ouais, roti. Hein. Oui. Bin, in pé d'moun i di lé pa tro bon parske sé in produi shimik, oui, mé bon, tout zafèr, tout zafèr lé pa bon. Tout, mé zordi ou di konmsa, siav la pa bon. Zordi lé pa bon. Hein. Bin, tout sa, bann zafèr shinoi, bin, la fé, bin, tout moun i manz sa. Hein. I di sa, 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 tout. Hein. Mèm si la poin sa, pèrsone sa manzé. Ah ouais. Tout produi, mèm in galo poulé, la kuis poulé. Hein. I vann partou dan lé gran sirfas, ah bin alor, èske sa lé bon manzé ou pa ? Ah, sa osi, eh bin alor, sa, sa romant sa la. Avèk dé pestisid, dé produi pa trè katolik, hein. Bin oui, pourtan i manz mèm. Ouais, ouais. Donk, kan i fé kui, i manz. Sé dan lo roti avèk in pé vétine dedan pou relèv lo gou, hein. Pou relèv lo gou, oui. Relèv lo gou. É apré, ou sa mèt osi siav, hein. Mé kan ou mèt siav la, ou mèt osi de sèl avèk ? Non, non. Ou mèt pa de sèl, hein. Non. Sé soi siav, soi de sèl, alor, hein. Voilà, parske lo siav lé trè salé, li, hein. Ah oui. Ah oui. Apré, talèr, kan mi kraz mon zépis, sa mi doz ali apré dan mon zépis, ouais. Lé zépis, ou mèt apré kan ou fine mèt ali. Apré, ouais, voilà, apré. Dakor, alor. La, sé zis pou asézoné, pou rouzi in ti pé, frité in pé. Ouais, ouais, hein. Mé donk, kan ou resoi in bonpé de moun, ou in gran festin, in sinkantèn, 100 pèrsone konmsa, ou fé in roti konmsa, in èkstra. Ah oui, moin, sa, oui. Bin. Ah ouais, parske la, moin, dan mon tèt, la, sété in roti antié. Sé, oui. Ah, in roti antié. Mé ou, moin koné lé morso lé méyèr. Lé méyèr. Lé an bout. Voilà, li lé kui. Voilà. Li lé an morso, ou prézant bien. Bon, si in moun i fé in roti griyé, in roti griyé, in roti antié, sa dan bor shomin. Oui, sa dan bor shomin, griyad. Griyad laba, néna bann roti, sa dan bor shomin. Li fini roti isi. 5 euro, 6 euro, hein. Voilà. Voilà. Mé apré, gard pa kosa li manz, hein. Ah oui, sé sa. Mé bon, ou koné, néna bonpé kréol i manz sa samdi, dimansh, hein. Amoin osi. Ah oui. Amoin osi, avèk de tanzantan. Mé kan na pa rien pou fé, ou va, ah bin, moin osi, hein. Ah oui. Sa va ashté in poulé roti. Apré, pi apré, bon, hein. Si pou èt pli vit, ou manzé, mé konmsa, ou va pran lo tan fé, bin, koi dan shomin ? Koi dan shomin ? Mi shéri, alon dan shomin, on rod in griyad, on rod in poulé griyé. 6 euro, bin, lé parti, hein. Avèk in bagèt de pin. Hein ? Trans ali, mèt dedan, épi fini, hein. In pé piman shinoi. Ah, piman shinoi. Ouais. É Soleil Réunion la sort in nouvo piman shinoi osi, pa mové, la. Hein. In piman shinoi, lé fé de fason artizanal. Lo gou lé bon, hein. Ah, ok. Ok, alor. Super. Alé, mi lès aou alor, hein. Ok. Lo pi rien pou razout dedan, la. Non, non, sé bon. Hein, out poiv, voilà, la, mi sa mèt, voilà. Non, talèr. Talèr, talèr, talèr. Kan dan lo pilon, talèr mi kraz lo zinzanm, lo lay, lo zirof, épi in ti grin miskad. Lé bon, la. Konpran ? Dakor. Voilà. Épi la, mi sa fé frité dan lo poêl, ba, si lo fé, si lo boi. Dakor. Si fé d'boi, hein ? Voilà. Lé bon. Ok, dopi talèr nou koz, pétèt fé d'boi la fine étinn osi, hein ? Ah, bin, alim ali, alim ali. Ah, alim ali alor, hein ? Ah oui. Ralim sa flam. Nou alim do fé shé nou. Bin. Nou mèt do fé, nou alim ali. Kosa ou fé, Marie ? Hein ? Kosa ou fé la ? Mi gingn fini fé sa moutard. Atansion, lo plato de luil lé sho, sé la. Ah bin oui, sé vré, moin sa va bat avèk moin la. Ouais. É la, zandouy la fine ariv dan marmit é tout. Zandouy la fine bouyir. Fine bouyir. Ah oui. É laba, ou sa fé revenir lo kok ? Bin, revenir lo kok. Ok. É ou la pran ti marmit, sa vé dir ke sa fé rovnir in ti pé, ti pé. Ouais, ti pé. Apré, mèt dan lo gro marmit apré. Apré, mèt dan lo gro marmit. La, mi fé dan dé poêl. Dan dé poêl. Moin, sa fé pli vit. Sa fé vit. Ouais. Mé lo fé i donn dé paké, hein. Ah oui, i donn paké, hein. Ah. Sa de boi la kour. Ah, sa sé boi lé ti, sa. Ah oui, boi lé ti dan la kour, super, hein. Ah. Ouais. Bien, ti koukou, hein. Ah, sé la pat ke tu anvoy, voilà. Sa nou fé pa marmit, sa. Non, lé pa mal, sé o promié débi. O promié débi, sété le matant Gilles Lamont, lavé di sa. Ah, alor, é apré, nou di sa. Néna bonpé la pat, la. Ah oui, néna bonpé la pat. Ah oui. Na kat pat. Kat. Atann. Na sis pat, sis pat. La di manz karot, i fé zanfan zié blé. Ah. Sé vré sa ? Bin, si ou manz tro karot, lé zanfan i gingn zié blé. Hein. Nou lé pa tro manzé karot, nou, kréol, hein. Bin non. Sé pou sa nou pa tro zié blé, hein, zié blé. Sé an métropol laba, bann zorèy i manz bonpé karot, sé pou sa tout zanfan zorèy lé blé. Bin voilà, voilà, hein. É bin, nou manz bonpé pomdetèr osi, koi. Bin. Hein ? É pomdetèr, sé koi sa ? Bin la, la Shine, mi koné pa. Ah bon ? I donn la fors, pétèt. Ah, i donn la fors, alor, pétèt. Voilà. Bin. Mé a koté, non, mé a koté, konmsa, ah, bien. Au fur et à mesure, va alé. I va suiv, va suiv. Sa fé avèk lo pamplémous la. Nétoiyé. Hein ? Tann lé grèn, lo pamplémous. Ouais. É gréné. Oui, hein ? Gréné, oui. Fo gréné. Gréné, hein ? Oui. Parske sé dé grin, sa, alor ? Bin, oui. Mé bon, é avèk sa, sé lo salad. Oui. Hein ? Sa va èt bon, hein ? É avèk konmsa. C'est un vrai travail de patience, hein. Ouais, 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 ouais. Moi, j'aurais pas la patience, moi. Oh là. J'écraserais tout déjà avec les gros doigts. Donk, fo pran inn par inn avèk lo pamplémous, ou anlèv tout lé ti pulp la, hein ? Oui. Ah, ou apèl sa dé grin, ou ? Lé grin, mi apèl lé grin. Ouais, lé grin. On dirait des, à quoi ça fait penser ? Hein. Allez, petit bichique. Ti bichique. Ouais, ouais, mé, hein, i fé pans amoin bann ti san kilot la. Ou koné bann san kilot ? Mi koné. Hein, bin, bann san kilot la. Sé parèy. Voilà. É Hervé i koné pa lé san kilot. Non. Ou koné pa lé san kilot ? Bin, bichique la, hein, sé lalvin d'in poison bien koni dé O de l'il, hein, i apèl boucherong. É lé san kilot, sé dé zalvin d'anguiy. Ou voi tout lé zanguiy ki sont dan lé rivièr de La Rényon la. Ouais. É bin, eux aussi, i ponn lé zèf ki von a la mèr. É ke ansuit, sé ti zanguiy la, i remont, i remont, hein, dan lé basin. Ah, ah. É bin, kan i remont, i sont blan konmsa, pti. Ah bon ? Alor, kan ou pèsh dé bichique, défoi, ou pèsh osi dé ti bichique blan é ou apèl lé san kilot. Parske i sont tout blan. Ah, dakor. É pli pti ke lo bichique, hein. Voilà. Hein, i pé mélanz bichique avèk san kilot ? Bin oui. Gingn. Ah, bin, bon, alor. É la, sé pa san kilot, sé pamplémous, hein ? Ah, bin oui, sé pamplémous. Ouais. La, dé poilon. Oui. La, nou avans, la. La, nou sra apré, koi. Sa avans, sa avans. Facilement. J'ai l'impression de faire à manger pour au moins 30 personnes. Kosa ou antrinn pilé ? Fo pil lay. Ou antrinn pil lay ? Atann, lay, koi, avèk zinzanm, lay, zinzanm. Mé san lo dir zinzanm. Bin, lay, zinzanm. Ah bon ? Sa, sé pou lo kok, sa ? Oubien lo rougay zandouy ? Bin, hein, pou rougay zandouy, hein. Rougay zandouy. Sa, pou rougay zandouy la, ou ? Hein, ali, sa pou sa. Hein. Siklone, sa fé. Ah bon ? Siklone ? Bin. Siklone la kuizine zordi la, hein ? Bin, mi prépar. Ouais, ouais. Toujours aux oignons ? Oui, alors, parce que ça, ces oignons beaucoup plus gros pour le cari. Oui. Tandis que ouest k'ou néna la, ou rapèl ? Oui, oui, oui. La di konmsa, sa fé la salad pamplemousse. Et ça, il faut des oignons beaucoup plus petits. Voilà, donc, on les change de ce travail minutieux. Ah, d'après, kan sé travay minisié, i donn aou. Oh, banna lé zié, sa, i voi, hein. Ah. Bon, mi lès aou travay minisié, mi vien talèr, la. Merci, à tout à l'heure. Dan le kad de Bras-Panon, nou lé bien éré. Laba la pété partou, nou la gingn nout kou. Dan le kad de Bras-Panon, nou lé bien éré. Laba la pété partou, nou la gingn nout kou. Di Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Kan nou gard zafèr lé bien pi méyèr Bras-Panon. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Kan nou gard zafèr lé bien pi méyèr, solo ladan. kabanon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou, viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou, viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr. Dé troi foi par zour nou shant, dé troi foi nou dans. Kan nou lé fatigé, nou pri nou mèm lo pli for. Dé troi foi par zour nou shant, dé troi foi nou dans. Kan nou lé fatigé, nou pri nou mèm lo pli for. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, solo ladan. Ay. Sé la, ala, ala, sa mèm sa. Kozé, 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 kozé. Viv bravo anou. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr. Si na direktèr i kri, pèrd pa lapéti. Pou sa rien lé pèrdi, pan, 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 kui. Si na direktèr i kri, pèrd pa lapéti. Pou sa rien lé pèrdi, pan, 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 kui. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Viv bravo anou, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Bann organizatèr lé bien pli méyèr, bravo anou. Bann organizatèr lé bien pli méyèr. Mèrsi. É la, sa va èt zépis. Ah, fini tout, au fur et à mesure. Rouzi la, nou va mèt zépis dedan. Ah. Mari la rouzi tout la viann, lé sinpa. Sa va alor ? Ah oui, bin, dan la min, kan dan la min lé bon, in. Kan dan la min lé bon, in. Ah oui. Moin, sa pli vit. La, nou mèt zoignon dedan, in. Ouais. Mèt tout la, alor ? Ah non, pa tout. Lès in ti pé pou lé zandouy. Lès in pé pou lé zandouy. In ? Épi in ti pé pou lo grin osi. Ah oui. Pou lo grin. Ah bin, sa va pa, la gali la. La gali. Sa va pa, nou fé kui, apré nou alé, apré, i fo, ah, lé danzéré, vréman. T'as vu ça ? Oui, oui. Ki atann. La gard anba, oui. Ma pran la. Kan mari, moin sa lé bon. Ah. Ah oui. Pa tro mari toultan. Ou razout la ? Bin, lay, poiv, ouais, sirof, miskad. Ah, dakor. Ouais. É zinzanm. É zinzanm osi, in ? Ouais, voilà. In pé de sirof osi. Sa sé pou lo grin, é sa sé pou zandouy. Dakor. Voilà. É lay avèk zinzanm solman. Épi lay pou lo grin. Lo tin. Lo tin ? Ah oui. Ouais. Pou donn lo gou, lo parfin osi. Ah bon ? Ah oui. Donk, i fo bien fé revnir ali, ah oui, alor. Bien revnir ali avèk lé zépis, lé zoignon, tout. Bien tourné. Omoin, i roz marmit. Sa la, néna la koulèr, in ? Ah oui. La, néna la koulèr, la, in ? La koulèr, la. Apré, pli tar, apré, si la fin, nou mèt sa. In, si la fin, mèt sa, sa sé koi ? Sos zuit. Sa sé sos zuit a la fin, alor ? Ouais, si la fin, oui, si la fin. Dakor. Voilà. Apré, tomat ladan. Apré, tomat ladan ? Non, non, non. Sé roti, sé roti. Ah bon ? Ouais. Sinon, sé in tomat, sé in kari. Ah, bin oui. In pé d'moun i mèt solman, in, i mèt touzour inn oubien dé dedan. Ah bon ? Pou roti, oui, touzour. Moin, touzour, mi fé roti la. I mèt in ti pé dan lo pork, moin, kom mi fé roti, mi mèt touzour inn dedan. Ah, tomat toultan ? Ouais, voilà. Ah bon ? Fé roti. Mé i trouv pa li ladan solman. Ah bon ? I trouv pa li dan lo roti solman. Ouais. Bin, li fann la, la. Ah, nou la fé lo dedan. Sa i kui. La, ou sa mèt dolo, la ? Bin, la, sa mèt dolo. Oui. É la, ou razout dolo. La, nou razout dolo. Dolo dan lo marmit, ou la fé rovnir ali, in. Ah, voilà. Voilà. La, li sort la, non ? Ouais. La, mi mèt in ti pé. Talèr, ma romèt pou oir si zamé li la pa sorti. La, mi mèt in ti pé kan mèm dedan. Voilà. É la, ou lès ali kui apré, in ? Ouais, lès ali kui. Dousman, trankil. Pran son tan. Ouais. La, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. La, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. La, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. La, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Si zot i voi ali, pa bezoin avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pas zot doulèr. Si zot i voi ali, pa bezoin avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pas zot doulèr. Mé la, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Mé la, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Bouzé ladan solo. Ayo mama, sa mèm sa. Ala, ala. Bouzé, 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 bouzé. Poz la min, mon dié. Pozé, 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 pozé. Sa mèm sa. Séga, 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 séga. Ayo mama, bouzé ladan. Sa mèm sa. Ayo. Mé la, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Mé la, la polis ti kanay, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Bin, fé in ti kouvèrtir, ti. É la, ou lès kui apré, in ? Apré, ou lès kui apré. Boush ali bien, voilà. Alé, parti. Sé pa tro konpliké, alor, in ? Ah, pa tro konpliké, mé in roti. In roti, pa konpliké. In, in. Bin oui. Lé bon. Sé konm in kari volay, in sivé, in masalé. In. Solman, i sanz in pé. Toultan, i manz masalé, i manz sivé. La, i manz in kou in roti kok, koi. Lé bon, alor. Bon, bin, lo gou. Atann, la ma fine ashté zandouy. Ouais. La ma fine fé bouyi sa la, ma fine ashté tout. Ou la fé bouyi, ou la fé ashé, ou la ashé. Ouais, la fine ashté, la antrinn romiyé avèk son zépis, lay, zoignon, lay, zinzanm, épi avèk zoignon. Lé bon, la. Ouais, apré, mèt son tin. Ah, ou la pa machin la. Bin, oui, bin, de tout fason, lé parèy, mé la, li vien komansé. Ouais, la koupé, la mèt dan marmit, voilà, la koupé, la fé rovnir, oui, mèt zoignon, zinzanm, voilà. Mé bon. É mèt pa poiv, mèt pa... Ah non, non. Non, non. Non, sé rougay zandouy. Oui. Lé bon. La, mi sa fé, mi sa mèt son tomat la. Lé bon. Mi lès rouzi in ti pé lé zoignon avan. Lé bon. Bin. Bien, machin. Apré, rès rienk lo tin, épi son tomat. Son tomat. Ouais. Safran, non, mé pa. In ti pé safran. In ti pé safran osi. Voilà. Lo kréol é lo gou. Ouais. Kréol, i èm bien kan lé pé zone. Ah, bien sir. I tas la min. I tas la min, in, la min, i sonn, kan i manz, i konpagn milié. In, in. I fé banane. Ouais. Sa, oui. Épi mi, anfin, la, mi fé in ti big up pou, koman koi, mon fami an Frans laba. In, in. Ki abit Malakoff, Meudon, Clamart. Bin, remèrsi, bin, mi remèrsi azot d'avoir rès in moi é dmi avèk mon madam laba, sa bébé, sa télé. Bin, mi remèrsi, mi fé in gro bizou pou mon fami ke mi èm trè, trè, trè kontan, é sé zanti, é sé fami mi èm bien koté madam. Ah oui, bin, la bien akèy mon madam, mé mi trè kontan. Lé bon. Ah oui. Mèrsi bien pou sa, alor. Bizou, bizou, banna. Ouais, oui. Lé bon. Ok. Ouais. La tomat, in ? Ah oui. Mèt pa bonpé parske moin la, sé in ta. Mèt pa bonpé, sa, moin. Pa mèt bonpé, sa, ouais. Ah non, non. Mèt in ti pé mèm. Voilà, sé sa. La, sé sa. Ah oui. Bin. Ou mèt bien sikré, apré, non ? Ok. Bien sikré, bien, i gingn lo gou in ti pé. I gingn lo gou tomat. Ègré. I gingn lo gou tomat. Bin. Bon, ou koné, i tir pa nou, tout moin, in. Non. Parske si fo mèt dan kari. Ou koné. Voilà, sé sa. Parske lo safran i rouzi bien, lé bien lafèr, in. Shanj in ti pé la koulèr. Shanj in ti pé la koulèr. Voilà, sé sa. Donk, ou mèt tout ladan, la. Voilà. Lé bon, in. Parti, in. Pi mèt in ti grin dolo pou bien lafèr, ou oi. Bien fé la sos. Oui, in ti pé la sos. Bin, mèt in ti grin dolo dedan. Parske moin, lo tomat la, li fonn ladan. In ti bransh de tin. In ti bransh de tin. Larg ali dedan konmsa a la fin, in. Voilà, a la fin. Voilà. Oui, la, sé nout afèr. Ou la vi lo van siklone, kosa i souf sa ? Oui, ouais, ouais. Sa ? Sa i di, ouais, banna i apèl amoin siklone. Pou rien, oui. Ah, oui, oh, sa, sé sir. Ah oui. Voilà. Donk, sa mèt gro piman ankor, la. Voilà, la, dan lo zandouy. Bin, akoz ou tir isi fé d'boi, mèt isi fé d'gaz ? Bin, parske lo fé i komans in ti pé, in ti pé diminié. Mi vé pi mèt d'boi dsou. Ouais, pou fini, pou tèrminé. D'boi i kout shèr, sé pou sa. Voilà, ouais. Ouais, ouais. D'boi. É la ou anlèv lo grin, ou anlèv lo grin. Lo grin, lo grin isi. Non, ah, lo piman. Non, bin non. Ouais. Ah, lé pa for, sa. Pa for, alor. Non. Dakor. Bin oui, la, li mèt dedan. La, bon, ti marmay, sa, sé vréman la fin de la kuison, la, non ? Voilà, sé la fin de kuison, sa, voilà. La, ou tourn in kou konmsa. Tourn in ti kou konmsa. Voilà. Ah, la, lé pré a fini. Ouais. Voilà. Bin, voilà. Nou va mèt lo fé d'boi, su lo fé d'boi, in. Ouais. Parèy. Bon, ok, voilà. Alor. Bin, lé bon. É voilà. Alé, parti. Mon métié sé pésèr, mon pastan sé sasèr. Dési la tèr sa mèm dé zafèr mi préfèr. Kan mi mont la rivièr pou gingn poison, sa lé dir. Mé avèk mon shien Papang, défoi mi souk dé tang. Voilà, lo piman dedan. Sa sé out sos pamplemousse, in ? Sos pamplemousse. Ouais. É kosa néna la ? Bin, la zoignon, piman, piman krazé dedan. Ou la komans par mèt lé zoignon dabor. Voilà. É apré, ou mèt piman krazé, de sèl osi. Pi de sèl. De sèl. Mé apré, mi mèt in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. In ? Ouais. In ti pé vinèg osi. In ti pé vinèg osi, ou mèt dedan ? Ouais, oui. Lé pa tro asid ankor, li ? Non, non. Lé bon, la. Pa tro asid. Ok. Ouais. Lé bon, alor. On diré in salad palmis, in. Ou pé rajout in ti pé palmis dedan, la ? Palmis ? Non, ou pé pa. I pé mélanzé, bon. Ouais. Mé la, apré. Mé apré, falé rodé. Mé non, mé falé rodé. Néna moun, li bat karé la foré, ah oui. Zilou. Ah, dakor. In ? Zilou, Zilou tap. Zilou bat karé dan la foré. Zilou tap palmis. Oh, té, oui, ah, non, bien, ta moin. Eh, koté la kaz, moin na palmis, té. Koté la kaz, moin na palmis, moin. Kosa i vol, koi, i vol. Eh, koman sa vol mon palmis ? Ouais. Maman, maman, koi, eh. Ouais. Sovrotine, sovrotine, koné kosa i vé dir ? Ouais. Bin. Mi koné pa, moin, chevrotine, mé néna dé shevo, mé dé shevo, pétèt sé dé pti, non ? É kan lé tine, ankor pli pti, parèy, shevrotine. Bin, mazine 12. Mazine, kont lo shif 12. Apré, mazine lo shevrotine. Ah, dakor. Bin. Mé bon, ok, donk, i rant pa, ba, donk, lo bézé la, i pé mèt in pé, pa, salad palmis dedan, la, alor. Non, mé la, sa i vé dir, moin, pli bonèr. Hein. Dépi gran matin, nou noré gard dé, nou noré mèt dedan, bin. Bin, in ti pé dedan. Hein ? Mé, ah, ou lès... Alor, lé shien i koup pa. Bin, eh, atann, nou sa piman é koi ? Eh, lé zanimatèr, lé zanimatris. Jean-Claude i koup pa lé shien, li vé sak Zilou. Bin, li mèm, li gingn kont su lo doi de la min. Ah, sé koup pa, la, hein, apré l'andikapé. I mank inn. Mi fé in big up pou mon mami é ma maman. É mi fé in gro bizou a Kanal Austral. É in gro bizou a tout le monde. Mèt in ti kuiyèr. Ouais. Voilà. Voilà. La, la konsistans, voilà, voilà, la konsistans, hein. Voilà. Voilà le gou. Apré, désann, nou gout ali, voir si lé bon. In ti kou. Impec. Le gou péi. Konm kat dor, mi yèm zot tout. Big up Kanal Austral. Allez, bravo. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Ben la, lé pré la, hein, ou sekou le marmit konmsa. Ah oui, sekou le marmit. Ouais. Ah oui, mé tout la si. Sé in gran marmit, sa. Ah oui, sé in gran marmit la, oubien ? Ah, ben sa, ben voilà, le pla porté la. Ben, sa, sé in gro marmit, sa. In gro marmit roti, donk. Hein, ou koné roti papa, ou, hein ? Oui. La touzour été bon ? Touzour ? Ouais, oui. Ah bon, alor. É ladan, le, ah, donk sa, na le grin. Sa, sé le grin. Le grin. Voilà. Alé, la. Ouais. Mé pa fini, hein. Atann, hein. Mi trap in trik, hein. Sa trap in trik ankor, mé la dsi. Ouais. Hein ? Ti pé zoignon vèr dsi. Voilà. Ben voilà. Ben, machin, apétisan, hein. Parèy. Coco, koman ou trouv la koulèr ? Oui, ah, i donn anvi, hein. I donn anvi. Voilà. Ladan osi parèy, hein. Ce petit vert, ce petit cari de zandouille là. Ah, bien poète, là, avec ça, non ? Ma bouche fait de l'eau. Voilà. Mèt pa pèrsi, rienk zoignon vèr, parske sé in roti, épi laba, sé in kari zandouy, hein. Hein, hein, dakor. Voilà. Apré, ou koné koué ? Hein. Je rends ma tablier. Ou rann, mé ou rann kisa ? Mé pa moin. Sa ki vé. Mé dakor. Jèt ali. Voilà, terminé. Ok, alor. Sé bon. An plis, jèt vréman. Alé. Ben, big up touzour Kanal Austral, ben, bonsoir tout le monde, ben, mèrsi bien, ben, d'èt isi, ben, avèk Jean-Claude isi, touzour son péi, son gran, mon gran péi. Son gran léspas vital. Son léspas vital ke toultan nou fé la kuizine, té la, é super. É bon, bravo, mèrsi. Ok. Alé. Ou la fin, Sylvie ? Non. T'as pas faim ? Comment ça se fait ? Mais je vais manger parce que l'odeur, ça sent bon. L'odeur est bonne ? D'accord, alors. Hein ? Ou la santi lodèr osi, alor ? Ah. Hein ? Ou la santi lodèr ? Hein ? Ben, mi lès aou santi lodèr, alor. Hein ? Ben, alé, on va manger. Ah ben oui, alon manzé. Alé, alon manzé. Bon, atann, ma troizièm fini, Hein ? Ou lé antrin filmé ? Ou lé antrin filmé, voilà. Ben, Nicole. Dakor, sa va, sa va. Ben non, mé sa manzé, moin la fin. Mé dopi talèr, ou koz avèk moin bien, épi la, ou lé antrin filmé, sa va. Ben non, moin la fin, té, gard kèl èr i lé. Ah non, moin la fin, ba, ba. Mé non, mé la, si, ben non. La, si mi sa pa manzé, nora pi pou moin, banna la fine pran tout. Non, parske ou kroi ke madam la, sa manz tout, zamé. Patricia. Lé tèlman bon ke mi pé pa manzé. Patricia, ou lès in ti pé pou moin. Ah la, lé oblizé parske i san vréman bon. Oh, regard in ti pé manzé. Patricia, manzé, dansé dan mon baba. Patricia, manzé dan mon baba pou nou al dans séga. Patricia, manzé, dansé dan mon baba. Patricia, manzé dan mon baba pou nou al dans séga. Écoute, merci beaucoup. On est très flattés qu'un poète comme vous, il fasse une petite chanson comme ça. Ah, pa poèt, pa poèt. Sa i ariv konmsa, sa. Merci, on est très contente d'être avec Radio Télé Austral. Merci beaucoup. Allez, mais bon appétit. Allez, merci Jean-Claude. Sa, ok. É la pi makrèl pou tir manzé makro. Sé lo makro i tir so manzé li mèm. Voilà, nou lé la, la. Ben, Toto, sé kosa ou va fé. Lo makrèl la pi la. Sa parti. Ben, lo makrèl, la kat, i son bann marmay. É lo makro, li dan shomin, li tann mèt lé fé, li tann boir. Bon, sa va monté. Alé. Alé, aou, a trouvé. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.